Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian, Ramadan bukan seperti sebatang tebu. Bukan seperti sebatang tebu. Kalau siapa yang biasa dengan tebu ataupun biasa menanam tebu ataupun makan tebu, ya, kita tahu tebu itu makin ke hujung makin tawar. Mula di pangkalnya manis, tapi makin ke hujung makin tawar. Tetapi Ramadan tidak seperti tebu. Makin ke hujung dia menjadi semakin manis, kerana banyak kemanisan-kemanisan yang Allah Subhanahu Wa Taala simpan di hujung Ramadan. Antaranya ialah malam Al-Qadar. Sebab itu kalau kita lihat banyak hadis-hadis yang menyimpulkan malam Ramadan itu adalah malam yang 10 terakhir pada bulan Ramadan, ataupun ada katakan malam yang ganjil pada 10 yang terakhir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan seumur hidupnya untuk beriktikaf di dalam masjid, beriktikaf sepenuh pada 10 hari di akhir Ramadan. Antaranya ialah untuk mendapat keredaan Allah, keampunan Allah yang dijanjikan pada malam Al-Qadar. Ya, subhanallah, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, selalu kita baca ayat ni, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Jadi Lailatul Qadr khairum min alfi syahr. Kita dah tahu semua ayat ni, ya. Bulan yang di mana turunnya Al-Quran, yang mana turunnya malaikat, ya, dengan laju, tanazzalu, laju, dan Quran itu diturunkan sekaligus pada malam Al-Qadar, sekaligus daripada Lauh Mahfuz turun ke langit dunia, Baitul Izzah, itu sekaligus. Kemudian daripada situ berperingkat-peringkat diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Allah katakan wama adraka ma, apakah kamu tahu tentang malam itu? Yang kita Allah bertanya. Bila Allah bertanya, ahli tafsir menegaskan bukan kerana dia tidak tahu, Maha Suci Allah daripada tidak tahu. Tetapi bila Allah bertanya kemudian Allah memberi jawapan, jawapan itu artinya sesuatu yang sangat penting. Apabila Allah memulakan satu ayatnya dengan pertanyaan, artinya ayat berikutnya adalah ayat yang penting. Jadi di sini bila Allah bertanya, tahukah kamu tentang malam Al-Qadar itu, artinya malam Al-Qadar itu sangat penting. Yang kita tahu selalu disebutkan lebih baik daripada 1000 bulan. Bukan sama, ya, lebih baik daripada 1000 bulan. Artinya kalau kita convert 1000 bulan tu menjadi 83 tahun. Itu pada pandangan kita, ya, kita lihat begitu. Artinya 1000 bulan, angka yang terletak di tengah-tengah antara 999 dengan 1001. Itulah 1000 di tengah. Tetapi sebenarnya tidak begitu. Yang bila dikatakan malam Al-Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan, artinya 1000 itu menunjukkan sesuatu yang sangat jauh nilainya, ya, sangat jauh nilainya, ya, untuk menunjukkan kesungguhan. Macam kita lah, ya, aku sanggup menunggumu walaupun 1000 tahun. Sedangkan umur kita mungkin tak sampai pun 70 tahun, tapi kita kata kita sanggup tunggu 1000 tahun. Kenapa? Kerana untuk menunjukkan kesungguhan hati kita, ya, ketekad dan nekatnya hati kita untuk menunggu seseorang. Jadi begitu juga dengan 1000, ya, 1000 bulan dalam maksud ini, ya. Artinya kalau malam Al-Qadar itu kita sudah temui, maka malam itu, sedetik pada malam itu yang kita bertemu dengan Al-Qadar lebih baik daripada usia kita daripada yang sebelum-sebelumnya. Contohnya, ya, sekarang kita berumur 60 tahun. Mudah-mudahan alhamdulillah pada malam ini, pada bulan Ramadan ini, pada malam-malamnya bertemulah kita dengan Al-Qadar, insya-Allah. Jadi satu malam yang kita telah bertemu dengan malam Al-Qadar ini lebih baik daripada 60 usia kita yang sebelumnya. Itulah maksudnya, ya, lebih baik itu dari segi apa? Ini yang kita nak lihat supaya kita nampak betul-betul, ya. Saudara-saudari, kita jangan menunggu Lailatul Qadar, tetapi kita memburu Al-Qadar. Ini penting. Menunggu berbentuk pasif, tetapi memburu bentuk agresif dan juga proaktif. Kemudian kalau kita lihat bagaimana kita nak tunggu Ramadan. Ada setengah orang awal-awal lagi dah give up, ya.
belum bertolak dah balik. Belum bertolak dah balik, kata aku tak layak untuk hadapi Ramadan. Ingat bila kata man qama Ramadan imanan wahtisaban, siapa yang bangun malam dengan keimanan, keyakinan kepada Allah, wahtisaban, dengan pengharapan. Jadi kita kena ada rajak, kena ada harap yang tinggi untuk bertemu dengan malam Al-Qadar. Memang walaupun kita banyak dosa, walaupun kita banyak derhaka, tetapi setiap orang berpeluang untuk mendapat kelebihan pada bulan itu. Al-Qadar itu artinya penentuan tentang apa yang nak berlaku pada tahun itu. Ada setengah ulama berkata gitu. Ajal mati seorang dan sebagainya, semua waktu itu sudah diwartakan. Begitu juga malaikat Jibril turun. Yang paling penting ialah turunnya malaikat Jibril. Ruh itu di dalam surah ini adalah malaikat Jibril dan malaikat-malaikat yang terlalu banyak. Diberitakan kalau dalam gambarannya, kalaulah pada malam Al-Qadar itu traffic jam, terutamanya traffic jam, macam satu turun naiknya malaikat daripada cahaya itu begitu banyak, begitu ramai malaikat-malaikat turun naik, dan malaikat ini turun untuk apa? Turun mereka adalah antaranya untuk berdoa kepada orang-orang yang bertuah, yang telah hatinya bersih. Jadi malam Al-Qadar ni macam sebuah kapal terbang yang dia ada tempat landing dia. Dia akan landing di mana? Dia akan mendarat di mana? Di mana hati yang telah bersih. Itu yang dikatakan qalbun salim. Bila ada hati bersih, maka malaikat akan turun dan akan bertamu di hati orang itu. Apa artinya bertamu di hati orang itu? Begini, hidup kita sentiasa ada dua bisikan. Satu bisikan kebaikan daripada malaikat, dan bisikan kejahatan daripada syaitan. Jadi orang yang telah bertemu pada malam Al-Qadar, katakan pada malam ini, pada malam itu dia bertemu malam Al-Qadar, sejak malam itu bisikan kebaikan daripada malaikat itu akan sentiasa mengatasi bisikan kejahatan daripada syaitan. Sejak orang itu, dia akan berubah, akhlaknya akan berubah, ibadahnya akan bertambah, sedekahnya akan bertambah, semua amalan-amalan kebaikannya bertambah, dosanya diampunkan, juga kejahatannya sudah dikurang. Jangan lihat tanda Al-Qadar pada tunduknya pokok, pada berhentinya mengalir air, tetapi lihatlah tanda Al-Qadar. Siapa yang mendapatnya akan ada perubahan pada akhlaknya, pada pribadinya, kepada kelakuannya, dan insya-Allah itulah tanda Al-Qadar yang ada pada diri kita. Wa fi anfusikum afala ta'qilun. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan.